Maredehita sian buku de nomor 680 ayat sada rodi ayat 2. Di bagasan uduk dohot serep ni roha, tatopoti ma dosata nagodangi tua dopan ni debata, martangi yang mahita. Ale Tuhan debata pargogo na sohatu dosan, para si roha na sumurung, amani Tuhan Yesus Kristus si panguluhami. Hami halak pardosa na dangolon, ro tujoloni habangsa habadiaonmi, manopoti jala mangangguko dosa nami. Masa jot huar sahihami ho marhite-hite pikiran dohot hata, dohot pabahenan nami naroai. Daku haholongi hami ho sian nasa rohanami, dohot nasa ati-ate nami, dohot nasa todinami, dohot nasa gogo nami, nang dongan nami, dang doso diri nami hubahen hami. Dibaheni tamado rimasanmu jala uhumanmu hami, tuhamatean saliling ni leling nai. Alai nama porus mahami nuaing tu asi ni roham nagodangi, mangido sian nasa rohanami, hasesaan ni dosa nami saluhutna. Sayurupi mahami paubahon rohanami, ala ni Tuhan Yesus Kristus, anak haholongan ni roham, si pangulu hami, dohot ala ni guarmu dabadiai. Ale Tuhan saya sima roham dihami halak nadangolon. Amin. Tabigi ma baga-baga ni debata taringot tu hasesaan ni dosata. Songono dohata ni Jahoba unako mabiar ayahu dosi luluhon ho, nunga pola hujo guarmu ahu napunaho. Hasangapon ma di debata na digijang. Maredehita sian buku de nomor 202 ayat sada dohot ayat 2.
sadarion imanani energian mika bidu pitu mamukamai sian ayat pitu rodi ayat 20 tajahama marsika soring nalom ni roha martangi yang tu Jahoba alai anggoahu manatap tu Jahoba do jala dihalungutun rohaku do debata dihatuauku saitangi honon ni debataku doahu usungok kudori masni Jahoba aido pak ibana doahu mardosa paima dibadahon ibana badakku jala maruli uhum ahu dibahen saitogon na doahu sogot tu hati uron idau kudo hati goranna Nungaro ari par Paulio di parikmu ari par holangan ni patik doi alai gabe halongonan matanoi alani pangisina binahen ni parbue ni pabahenan nasida suang songon di aka ari haruruarmu siam tano misir ahu pataridaho tunasida aka halongangan iko dilaton nasida ma orbuk songon ulok na mangisiri di tano akahitir nasida rosian partabunian nasidai mandapoton Jahoba debatatai akadot nasida jalama biar maradopon ho sai marpangulahi dorohana jala popoanna do akka hajahatota jala reo korona do sude do sana sidai tu laut apala nau bagas ido sahatna martua do natumangihon hata ni debata jala nau peopsa amen. Maredehita sian buke de nomor 760 tolu ayat sada dohot ayat 2. Oh
maha porsiau hina tidak koni dongata sahap disadok portibion rak mahita madok ahu porsea di debata Jehovah ido ama pargogo na sohatu dosan na tumopalangi dohotano ahu porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jehovah na sasadai iman na tinubuhon ni si Maria na gabi-gabian sianton di porbadia adorang sohabubuhan ido tuhata na tumaun na bernit di panguhuman ni silatus na mate tarpajal do ibana di hau pinor silang na tuatu banuatoru dung ditanom na mulak mangolu di hari patuluhon na manaik tu surgo laho hundul tu siamun ni debata Jehovah amanai pargogo na sohatu dosani disima ibana paima mulak sogot tutanoon manguhumi halak na mangolu dohot na mate au porsea ditodi porbadia jala adong sada uria na badia huria hatopan ni halak Kristen akka na badia doho dia sesani dosa doho dia hatai na mandok sogot daging ni halak na umat dohot di hangoluan na sora suda. Amin. Shalom. Huren itu hata sonare tabige majolo tik-tik namasa dohot si pamasauta di minggu nanengro. Na parjolo nama minggu. Nama minggu kita hari ini adalah minggu ketiga setelah Epifanias dengan topik kekuatan Allah yang menyelamatkan. Hagogo oni debata na paluahon. Yang kedua, pelayanan firman di Pospel Sambas. Minggu hari ini di ibadah siang, Amang Pendeta Togar Hasugian STH MM beserta dengan calon sintua melayani jemaat di Pospel Sambas. Dan di gereja kita dilayani oleh Inang Sintua Elboru Merpaung STH. Mari kita doakan kiranya semua pelayanan menjadi kemuliaan bagi Tuhan. Yang ketiga, kalender HKBP. Sehubungan dengan rencana pembangunan HKBP pos pelayanan di Sambas, maka kami harapkan kiranya semua anggota jemaat bersedia membeli kalender yang disiapkan seharga minimal 50.000 sebagai donasi dan partisipasi kita untuk disumbangkan ke pos pelayanan HKBP Sambas. Yang keempat, rapat tim musik, pembubaran panitia Natal dan pengurus pecah belah dilaksanakan pada hari Sabtu tanggal 28 Januari 2023 pukul 17 WIB bertempat di Sopo Godang HKBP. Warta inilah sebagai undangan resmi kepada tim musik panitia Natal tahun 2022 dan pengurus barang pecah belah atau dapur Sopo Godang. Yang kelima, kebaktian minggu di tanggal 5 Februari 2023. Sehubungan dengan acara puncak festival Cap Gome yang jatuh pada hari Minggu tanggal 5 Februari 2023 dan memiliki agenda kegiatan mulai dari pukul 7 pagi 7 WIB sampai dengan 13 WIB. Karena itu ibadah kita di Minggu tanggal 5 Februari 2023 dilaksanakan pada sore hari atau pada pukul 18 WIB dan dilaksanakan hanya satu kali. Kami ulangi sekali lagi, sehubungan dengan acara puncak festival Cap Gome yang jatuh pada hari Minggu tanggal 5 Februari 2023 dan memiliki agenda kegiatan mulai dari pukul 7 WIB sampai pukul 13 WIB. Karena itu ibadah kita di Minggu tanggal 5 Februari 2023 dilaksanakan pada pukul 18 WIB atau pada jam 6 sore dan dilaksanakan hanya satu kali saja. Yang keenam, dukungan doa. Yang pertama,
untuk Marihot Simorangkir SH dalam keadaan sakit dari WEK 2. Yang kedua untuk anak dan Boruni Huryata yang ada di Singkawang ini maupun ada di Pangaratuan, supaya Tuhan selalu menjagai dan memberkatinya. Yang berikutnya anggota jemaat yang berulang tahun dari tanggal 22 sampai 28 Januari 2023. Majelis dan anggota jemaat mengucapkan selamat ulang tahun kelahiran dan pernikahan di minggu ini. Firman Tuhan mengatakan di dalam Amsal 3 ayat 16, umur panjang ada di tangan kanannya, di tangan kirinya kekayaan dan kehormatan. Nama-nama yang berulang tahun bisa kita lihat di slide di depan. Begitu juga di warta yang sudah di-share di masing-masing WA kita. Begitu juga tentang keadaan keuangan, baik pemasukan maupun pengeluaran, sampai dengan rekapitulasi. Bisa kita lihat di depan, baik di materi warta yang sudah dibagikan di masing-masing WA kita. Demikianlah warta jemaat pada minggu ini. Terima kasih atas dukungan doa dan partisipasi jemaat untuk mendukung program gereja. Semoga dapat bermanfaat bagi kita semua. Tuhan Yesus memberkati. Mau lihat? Tapasahat ma peliatan na parjolo marede mahita sian buku de nomor 120 tolu ayat sada dohot udutna. Oh
martangi yang mahita. Ali debata Jehovah, debata amanami, hupara dehami madiri nami di bagasan tikion, asa anggiat hatam nanaing tangi honon nami, gabe maripola di bagasan ngolu nami, jalaboi huulaho kami di ngolu namion, di bagasan Yesus Kristus, martangia kami Tuho. Amen. Hurian itu hata, tatangihon majolohata ni tuhata nagabe turpuk jamita di minggu na patuluhon dung Epipanias di tanggal 22 Januari tahun 2023 na dienet sian surat ni Apostel Paulus tuhuria Korintus sada Korintus sada ayat 10 sahat rodi 10 alu B. Ulangi hami amang. Tajaham mahatan itu hata di sada Korintus sada ayat 10 sahat rodi 10 walu tapai hutihut ma di bagasan rohata. Apo-apo asa marsada ni roha. Alai huapoi mahamu ali akadongan mangasahon goar ni tuhata Yesus Kristus asa sahata hamu saluhutna unang maadong parbolata di hamu. Hot mahamu binahin ni sadani roha dohot sadani pikiran. Ai tarbortik do tuau marhites yan pangisi ni bagas ni si Chloe taringo tuhamu akadongan pabuan namasa dihamu parsalisian. Alai oddo hudok adong do dihamu namadok sisean ni si Paulus doau nadeba sisean ni si Apollos doau nadeba sisian ni si Kepas doau, nadeba sisian ni Kristus do anggoau. Nabinagi do Kristusi, naung tarsilang do si Paulus ulaning humokop pamu, naung tubagasan goar ni si Paulus do hamu tardidi, mauliate hudok ala so adong hupadidihod di hamu, dukon ni si Krispus dohot si Gaius. Unang adong namadok, tubagasan goarhu sadiri hamu tardidi. Alai dohot do tahe pangisi ni bagas ni Stepanas na hupadidihon, dukon ni idang adong hupadidihon itap ni nahuboto. Aidang disuruh Kristus siyaw madidihon, mamaritahon barita naulido, jalaipe dada marhata habisuhon, unang diorui silang ni Kristusi. Ai haoto do hata na taringot tu silangi di rohani akana lahomago alai hagogoon di debatadoi di hita na dapotan haluaon. Ido sahatna damang dainang na hinaholongan ni Tuhan Yesus Kristus ia topik ni jamita sadarion ima hagogoon ni debata na paluahon. Hurian itu hatna naung tinobus ni mudar ni Yesus. Saya yakin kita tahu semboyan yang satu ini, yang sudah familiar, Bhinneka Tunggal Ika. Tentu semua masih ingat artinya. Berbeda-beda tetapi tetap satu jua. Para bapak bangsa ketika menelurkan semboyan ini tentu tahu betul
bahwa bangsa Indonesia memiliki keberagaman suku, bahasa, budaya, dan agama. Meskipun demikian, ada cita-cita dalam diri mereka agar bangsa ini menjadi bangsa Indonesia yang bersatu. Namun kalau kita melihat keadaan saat ini, bisakah dikatakan bahwa bangsa Indonesia sudah bersatu? Dahulu para pejuang kemerdekaan bahu-membahu mengusir penjajah. Tetapi generasi sekarang ini justru sering bahu-membahu untuk menyerang kelompok lain yang tidak sepaham, meskipun sama-sama saudara sebangsa. Jika demikian, di manakah semangat untuk bersatu? Semangat untuk bersatu seolah-olah hanya menjadi kata-kata yang terletak dalam dokumen yang telah usang dan lapuk dimakan usia, terasa kuno dan tidak relevan. Ketika kita mendengar ini, mungkin ada yang berpikir, itu kan bukan urusan saya. Urusan saya adalah jemaat-jemaat yang saya layani. Persatuan dan kesatuan bangsa adalah urusan pemerintah. Tetapi jika kita renungkan lebih dalam, sesungguhnya keadaan gereja seringkali tidak berbeda dengan keadaan bangsa ini. Kita sering menjumpai jemaat Tuhan yang terpecah belah akibat berbagai macam perselisihan. Padahal semua orang percaya sudah dipersatukan dalam satu tubuh Kristus. Jika demikian, di manakah kesatuan itu? Mengapa perpecahan itu sampai terjadi? Saudara-saudara seiman yang dikasihi oleh Tuhan Yesus, firman Tuhan yang kita baca mengajarkan bahwa sebagai orang percaya merupakan satu tubuh Kristus, hendaknya kita memelihara kesatuan tersebut. Hiado tabege manang taida aka haguturon namasa di tonga-tonga ni huriai. Dang adong dos ni roha, lalap marbadai, jala adong donadeba pola sahat tu pengadilan. Ujung na gabe si hailan may disihatoropan. Ahado bosir ni perbadaan nasida. Alusna ima ala gijang ni roha. Nasoolo pataludiri, nasoolo mardame, nasoolo paserepon rohana. Manang isi na sailala patiboho dirina, na tau si bahin perbada doi muse. Sian mulai na jolo sahat rodi tikion, ido nagabe si bosiri ni persalisihan di tonga-tonga ni huriai. Nasoolo patoru diri, nasoolo mardame, hinorhon ni gijang ni roha, lalap, senaeng, mangasahon hadirion na. Hurian ni tuhata naung tinobus ni Kristus, molo tasukun rupa ni tunasida, ahado, sialana, umbahen na rohamu tu gereja, alusna pasti madohonot tama laho mamuji Tuhanido. Hape molo binereng rotu gereja didok neng mamuji Tuhani. Hape saat tu gereja lalap do neng merbadai marsalisi paham nang akana asing. Damang dainang na hinaholongan ni Tuhata Yesus. Domutusi mataida diturpuk sadarion, ima nama naringoti akahaguturon namasa di Huria Korintus. Songon sada Huria na pinajongjong ni si Paulus.
Dimulanai sadado rohani huriai di Korintus. Alai dunglaw si Paulus marhobas tuluat na asing, marwam maakaguru pargap-gap, na mangajari akapoda haliluan. Ujung na gabelilu ma huriai. Lalap manasida mangasahon hadirion na, mangasahon haguguon na, mangasahon parbino toan na. Jala adong ma siyan tonga-tonga na sida mabain parasingan, mabain horong-horong di tonga-tonga ni huriay. Adong manamadog horong ni si Paulus, horong ni si Apolos, horong ni si Kepas, jala adong horong ni Kristus ima nataida di ayat 12. Istilah sinuaing dohono ma adong rupani siyan tonga-tonga na sida mabahen kubu manang protuson. Songonima na masa ditikii. Nuaing pe amanginang dingolutas ganupari godang do taida na masai. Boido terjadi diaka punguan na tayhuton. Sude aka horongi gabe pargasi pado ujung na mabahen sursar huriay. Alay di bege si Paulus doi. Siyan pangisi ni bagas ni si Chloe di ayat 10 saday. Ima sahalak na porsea siya tonga-tonga ni huriay. Di bege ibana mana masa haguturo di huriay. Nakpe dao si Paulus siyan luati, alay tongdo si hon rohana, makirim asadame huriay. Ditongos masurat naon siyan huta Efesus, jala didok matu nasida sada apo-apo. Lao pangingoton nasida asamulak pauliulihon huria di bagasan hadameon. Takas do didok songon natar surat diturpuk ni jamita di tikion di ayat napasapuluhon ni. Alay huapoy mahamu aliak kadungan mangasahon goar ni Tuhata Jesus Kristus asasahata hamu saluhutna unang maadong parbulatad di hamu. Hot mahamu binahin ni sada ni roha, dohot sada ni pikiran. Boy dua mang tabahin ni di tonga-tonga ni keluarga ta. Manang boy do tabahin ni di tonga-tonga ni organisasi na tayhuton. Molo tungadong aka selisih paham, boy ma dilului jalan keluar na mabahin hadameon. Ahadona nidok ni si Paulus dison. Patuduhon parsitutuon na makirim hasadaun ni huriay. Ay molo say lalap do huriay marbadai mangasahon habis taron, mangasahon habisuhon. Ujung na dangadong be kemajuan ni huriay. So olo mardame dongan sa huriana. Muluboy di bagasan rohana, unang mapola pajupang dohodongan na nahurang denggatu ibanay. Molo pinatudos tu partikyasonari, gabedos na sida songon meyam-meyam nida dana na viral sinuain, ima lato-lato. Sudido hita manada ati amanginang permainan na viral nungain, na molo ditiup boy mer latak-latak. Siad danak sahat ron na magudang ngatorop na marmiam lato-lato. Tu dia pe ibalaw pitor binege ma suara ni lato-latoi. Nasay man latak-latak. Nadinggam may tutu gabisada hiburan may lato-latoi dang salay niya nate.
Alai tong mamanat tita, so tunggabi marsalaon, manang benjol tangannya kaya nakotai. Nanaing hupasahat hami di sona manginang, adong dohalak na marpangalaho si songoni. Ujupajupang dohot alonai, say naing marsyadu. Dukpajupang toho masong lato-latoy, malatak-latak. Lalap marsihatan, lalap marbaday, holan nagutur, maol tarpasok. Huriani tuhata di bagasan Yesus Kristus, say daw may si songoni siyan hitate. Asa unang gabi rohalak di patudos sita songoni, hinorhon ni akka pangalaho na say lalap hola di bagasan parbadan, lalap di bagasan haguturon, lalap say makatahatay donganna, dangadong rohadame di bagasan rohana. Namangiho tamanginang nataidas yan turpuk jami taon, di pabotohon Apostel Paulus do, ia parsuruon na jinalo na siyan Kristusi, imalaho marbarita nauli, imana di ayat 10 jala ipe, dada siyan na mga sahon habisihon na, alay siyan panogu-nogu nito dini debatado, barita nauli na pinasahat na imataringot tu silang ni Kristus do, nagabi hagogoon ni debata diakka naporsiyay. Huhut dilehon haluaw ni, molotung ditiki halakrom mga rajumi, ia barita taringot tu silangi imasada hailaon. Jala didok nasida songon sada haoton, manang salib adalah satu kebodohan. Taringot barita tu silangi, alai molo diakka na porsea, silangi ima barita lasni roha. Barita taringot tu silangi, ay makorhon haluaon na binahen ni Kristus di hau pinor silangi. Alani iya manginang, unang mamaila akan naporsiai makatidakon barita naulii. Unang mahita maila hinorhon ni barita taringot tu silang ni Kristusi. Hinorhon ni dihita hurian ni Tuhan nang tinobus ni Kristus. Asaboy rarat barita naulii, totu narumikot ikon tapeop madibagasan rohata, ima olo hita marsada ni roha dohot akadongata saha porseao ni. On ma panosoion ni si Apostel Paulus tuhuria di Korintus, saha donang tuhita di bagasan sadaryon. Alani i unang besay lalap akka huriai di akka parsoalan. Alay marsyadu ma patupa akka haulion, di tonga-tonga ni pagkobasyon, di tonga-tonga ni parsaoran, di namamuji gowar ni Tuhani. Unang maadong na mamola-mola huriay, molotung adong akka parsalisihan, tumagom ma talului dalan laho pasadahon, asa jupang hadameon. Damang ii, tapataridahon maakan adeng gani marhites yan parange, pangalaho, pakatayon, nauli. Unang mahita olo, say mabayan, matanyari. Sudedo dito padebata, alay tong dumadabu jol may tudusa, alanyaha. Alani keegoisan. Songonido na masa di tonga-tongan ta sonarion. Dangadong kepuasan, dapat sada naing dua, dapat dua naing tolu. Torus doi marlaku, alay taingot ma, golutao sogot, tatadiko do sudenay. Sudena adong dihitaw, tatadiko doi lau masuk tu harajaw ni debata. Molo porsea hita di hatana.
Dang dipangido de bata, bayar hamu mainang alogo na dihirup munay, dang dipangido de bata. Porsea, songon nata imani, ido dalan masuk tu harajau ni de bata. Alai di dok barita ni tu hatta do, dang cukup holan beriman. Iman tanpa perbuatan adalah mati. Dan cukup hitam madokon, porsi ada waktu de bata. Alai di ngoluta dang marparbue. Dak taha holongi dongata. Sai holan hahurangan ni donganido didului. HP dangina pinangido ni de bata. Sai torus do di baritahon amang paditat tatu hita. Haholongi dongami doso dirim. Atong molo tagotil tangat tau na cit unang tagotil dongata. Molo merasa do hita, luka hita di molo ta keluarkan kata-kata yang tidak baik, unang tapasahat itu dongata. Jala di dokon, haholongi Tuhan de batam sian nasa roham, sian nasa pikiranmu, sian nasa ate-atem. Bohado patari dahon yang manginang, na parjolo Roma hita marminggu tu bagasan joroni di bata. Dukonia non mangihud dosude aka pangalaho na dinggani. Kristus do si palua di hita jolma, jala holan di bagasan ibana do jupakta dame dohot lasni roha. Marhite-hite na di bagasan barita nauli ido, jupang hagogoon di debata na paluahog kita. Kristusi. Amin. Martangi yang mahita. Mauliate diho ale Tuhan de bata Jehovah naung patuduhon holong ni roham. Marhite Kristus na paluahog kami sia dosa. Ato ngale Tuhan, ajari mahami laho makatidak ko silang ni Kristusi. Ay di bagasan nido jupak kami hanguluan dohot hagugoon. Jala togu-togu mahami, nang huriami, asa manotong gabi akan na porsea, na mangulu di bagasan dame na sumurong, di tonga-tonga ni persauran nami, bain sangap di guarmo, asa boy hami di bagasan hiras ni roha, marbarita nauli. Tuhan Yesus Kristus, ramoti hami sude ruas ni huriam, mulai sian na met-met sahat rodi na matua, lehon gogo dohot hahi pason tu sude ruasmu, tua kaya na kon nami na marsikola, mulai sian tingkat SD, TK, sahat rodi di perkuliahan. Ajari jala lehon bisuk tu nasida, asaboy di ihuton nasida persikolaan nasida, gabelas rohan nasida dohot akan natoras nasida be. Tu akayan ako nami na mga luluy parkarejuan, patungom matuhan, sesuai tu bakat dohot parbinotuan na sida. Pos dorohan nami Tuhan, tu ayan ako nami na mga luluy sirokap ni Todi, alea mang nabasa, asiroham. Patuduma Tuhan sirokap ni Todi ni nasida, asaboy mabentuk sada keluarga na mabiar mida Jehovah. Tuhan, na mangido dope hami di asi-asimi tu keluarga na sodapot dope aka pasu-pasu parianak konon. Pasahat matuhan pasu-pasu mi, asa tabalas rohana sida, jala hasangapod di goarmu. Tuhan Yesus, mauliate di denggan di basam na mga ramoti hami di ngolo namion. Molo tu ngadong ruasmu na marsahit, gale pamatang na, asiroham Tuhan. Pargugui jala pasupa susudi pangubation na. Asa hatop na sida malum siyan parsahito ni. Gabi boy hami marlas ni roha, mamuji guarmo na badiay. Ali Tuhan, tuak kadongan nami na marulang tahod di mingguan. Pasu-pasu manasida. Tabaya kasilas ni roha di nasida. Asa boy nasida marlas ni roha. Gabi marsangap guarmo na badiay. Pasiko matuhan las ni roha nasidai. Asalam tabalas ni roha di nasida. Pasu-pasu matuhan sude program ni huriami. Pasu-pasu sude pelayan.
dohot sude ruasmu. Pasu-pasu ma perkarejuan nami, keluarga nami, yanakon nami, pasu-pasu sude na makaholongi hami, dohot nahu haholongi hami. Rodi sude akamu nami, aka sude hasa sude hami Tuhan marlas ni roha. Ajari hami Tuhan laho mamakulingi ho, ahado na patut ulaw nami di ngolu nami, na patut ulaw nami siyan tonga-tonga ni keluarga nami, na patut ulaw nami siyan tonga-tonga ni karejo nami, dohot aka pelayanan nami. Dinanaing mulak pe hami siyan bagas joromon, ramoti hami asa sahat hami tu bagas nami di bagasan hahipason dohot las ni roha. Jalo ma Tuhan tangyang dohot elek-elek pamujion nami on, hola di bagasan gawar ni anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Maredehita siya buku ede nomor 656 ayat sada huhut papungu pelea.
kon ma peliato tu debata martangiang mahita. Ali debata amanami na di benua gijang. Hodo haroroan ni saluhut silehon-lehon na denggan dohot na saulibasa na mauliutus. Hupasahat hami masyan na nilehon mi tu hami pilihan nami tuho. Say jalo may gabe uap na husus di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti. Asa huparhasia kami pilihanon pati bulhon harajonmu. Di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohanami marhite todim. Asalam hutadahami godang ni silehon-lehon mi tuhami. Asalam gergir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Sai pinarbadia maguarmu, sai Roma harajonmu, sai saut malomo ni roham di banua tongaon songon na di banua gijang, lehon matuhami sadarion hanguluan siapari, se sama dosa nami songon panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami, unang hami to gio tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Pasu-pasu sian Tuhan debata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata mahita. Disondakon Tuhan debata mabohina tuhita. Jala asi marohana midahita. Didopakon Tuhan debata mabohina tuhita. Jala di pasaurhon madamena tuto ditabe. Amin.